Those my brother wey wan grow gbola, wey wan last long, wey dey quick come, and una dey find remedy, this video na for una. You're welcome back to my channel, Susan Herbal Tips, where I give tips on medicine and plants and living a healthy lifestyle. Yes, the rate of the way people come take get problem down there is alarming. The way men are desperate to grow their gbola is alarming. So this video na for una. Make I start with those men wey wan grow their gbola. When you don reach the age of 21, as from 19 to 21, your gbola will stop growing. Okay? So if somebody tell you say he wan give you something wey go make your gbola grow, na scam. The only thing they can help you to do na make dem make am dey stronger or thicker, so that make blood for reach there, the thing go strong. Say make e come grow in length, nothing like that. Operation fit make dem say make dem do am make e long, but na very, very tiny inch, and e fit come out well, e fit not come out well. Okay, so my advice be say make you make do with the one wey you get. I don drop several videos for those men wey get gbola small. This the kind style wey dem go dey do when dem dey knack e dey, so that that woman go feel say the thing big. Yes, e go say style. Yes, style dey. Style dey depend, because some people go carry am small, they go go dey do big gbola style. By so doing, the women no go dey feel anything at all. Some people go come still ask me for this comment section and say, "Ah, Ta, what about vacuum pump?" I've talked about vacuum pump before. That one na momentum psychological satisfaction na im that one dey give. You go just see am, brrr, you go see am say you don pump am, pump am, the thing go be like say e big, but e go go back to im size again. And when you continually do that thing, that spongy thing wey dey inside gbola, you go now damage it, that the gbola go come over weak. This one come take me to the second set of people wey wan do eternity inside kpekus. I never see where they for give award for the best knacker for this world. You see that minute, except say you dey suffer from oversensitive gbola, you dey quick dey come, wey dem still dey call am PE, say you dey quick dey come. Ehen. Apart from that one, say you dey do ta ta ta, 5, 10 minutes, omo, over good dey worry you. You are just too okay. The thing wey you need to do, if your partner the person wey get long nature, the thing wey you need to do na to look for other strategy wey you go use wey go make you stay longer. And I have a video on the method you will use wey go make you dey longer. That one come carry me to the third set of people wey be say dem dey quick dey come. I don drop some herbs for us wey we go use for the cap of the gbola, wey go make e go numb the sensitivity wey dey there. Then wey you dey knack, you go last long. Okay, so this na the thing wey I say make I drop for these three set of people. Make you no go do overdo pass yourself, make you come dey regret, come dey miss the gbola wey you first get, because this one wey you do now, you don dey regret am. Una know as we dey talk am when it comes to the things of the other room, we dey talk am as e be. Don't automedicate and don't self-diagnose. Always, always seek the help of a doctor. And I will see you all again on my next one. Bye bye.